Jika Anda menghina burung gagak, mereka akan mengingat wajah Anda dan menyimpan dendam. Dan karena mereka adalah hewan yang sangat sosial, mereka juga akan menyebarkan berita, bahkan mewariskannya dari generasi ke generasi. Mereka bahkan mungkin akan memarahi Anda sebagai hukuman, dengan keras dan mengibaskan sayapnya secara agresif. Kadang-kadang gagak lain akan bergabung, membentuk massa. Ketidakpercayaan ini bisa berlanjut selama bertahun-tahun, jadi lebih baik untuk tetap berada di sisi baik mereka.